please like dulu video ini, klik tombol like, dan yang paling penting klik tombol subscribe bagi yang belum. Karena Bismillahirrahmanirrahim. Warabiwa utawi kaping papate khamsun niku ngene. Layam lau orang ngebai sapa man batnau ing wetenge man mal halal sanging halal khaufan krana wedi. Min ayu khodi to ing ento nyampuri ing man apa haramun barang haram. Dia kalau makan halal sekalipun tidak berlebihan karena takut jangan-jangan di antara yang dimakan itu haram. Karena tadi cara fikih sekali tidak berlebihan maka kalaupun haram itu nanti bisa halal karena kadarnya darurat. Soalnya kayak ijazah jadi wali, gue tak jamin mesti jadi wali asal kayak kuat. Gue sedina gue jemangan, syukur-syukur 40 dina jemangan. Kemungkinannya loro, wali atau mati, paham? Karena jadi wali gitu, wah mati. Tapi itu bagus. Bagusnya adalah umpama lauto bakal ardo haramun. Andai kan bumi ini semuanya haram, maka yang kamu makan tetap halal karena kamu makan nunggu kadar darurat. Dan kita secara kaidah ad-darurat tubihul mahdzurat. Jadi misalnya kue nak ramangan mati, anane daging asu atau anane badang, halal toh? Halal karena darurat. Begitu juga umpama hewan akhir benar-benar kabeh haram terus manganem kadar apa? Darurat, maka otomatis halal. Maka kalau halal terus otomatis jadi wali. Tapi problemnya nek bakat wali, ramangan lesu, bojo ra krumat, anak ra krumat. Terus gremang-gremeng jenis bakat wali. Jadi semulane biasa wae. Mergo wis ra ono pilihan. Kayak kowe kan ngerti rakat sitok, kowe wong sering dalail ya apik, tapi biasanya dalail so ngapa-ngop serapati krumat kabeh keluargane. Lah sing ra tau dalail ya men mangan ae. Dadi wis zaman akhir wis repot. Lah sing apik piye kok ora piye biasa wae, biasa wae. Sing bakat dalail iki monggo, sing ra bakat yo monggo, ora usah ambisi dadi wali, pokoke urip ngono wae. Pokoke urip ngenteni mati, ngerti ngenteni swarga neraka, engko nek ning neraka ngenteni mlebu apa? Swarga. Lan ning swarga ngenteni apa? Wa khamisuha utawi kaping 5ne khamsun niku ngene. Ya ro ningali sapa wong anasa ing manusa kula kabeh anas ditingali kot najo ingkang teman-teman selamat sapa anas. Melihat orang lain tuh semelawa selamat. Kholasu tegese selamat sapa wong minal halaki sang rusak. Bi husni muamalatihim korona api muamalatin nas ma'woi setane Allah. Tapi waya rolan ningali sapa wong nafsu wa dhewe wong ditingali kot halakat ingkang teman-teman rusak apa nafsu. Melihat orang lain itu selamat, tapi melihat dirinya enggak selamat. Kamane itu untuk melawan egonya, untuk melawan takaburnya. Cara melawan takabur ya misalnya melihat orang lain itu selamat, melihat dirinya itu tidak selamat. Tapi itu tadi tentu ini dalam konteks melawan takabur. Ya seorang lagi ini hanya dalam konteks melawan apa? Takabur. Tapi kalau kamu punya perasaan itu kemudian malah suudzon mbek pangeran, kemudian hidup kamu tidak pernah syukur, maka tidak boleh. Tetap kita nampu alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Perasaan kita dengan Allah adalah matur nuwun Gusti jenengan kok maringi hidayat kula. Umpama mboten jenengan paringi hidayat kula tidak mendapat hidayat. Sehingga kita juga tidak boleh berlebihan melihat orang lain benar kita sendiri yang salah. Kalau berlebihan juga tidak boleh, nanti takutnya kita tidak pernah syukur. Tapi melihat orang lain salah kita benar ya nanti jadi takabur. Bolak-balik sebenarnya biasa wae. Ya kok sampean biasa gak jelas. Ngerasa bener ya ora, ngerasa salah ya ora, wae wae mangan-mangan, wae rokok-rokok, wae angop-angop wis wae ngerti-ngerti mati wis wae apik. Karena apa ya? Wong ra bakat wali kandhanane angel kemana ngono dadi ya angel. Nak wong bakat wali kan sing biat ya gampang, bathuke sono nure jadi ana alamat. Karena tadi kalau terlalu kulon bolak-balik kancane wong khusyuk waroi. Angger ketemu kula astagfirullah Gus dunya wis rusak. Muni astagfirullah tapi ngukumi wong liya rusak. Bodho yo rusak dhewe bodho. Karena yo ora bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah udah bojo di dhuwit ngene. Keterusan mlete. Syukur nek keterusan yo dadi mlete. Sopan nek keterusan udah dadi frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ora ono hukume. Mergo hadayan itu apa? Apa wae ra ada kepangeran iku jenenge hadayan rondo. Hadayan iku sak ngisore majrun pas. Iku malah penak. Mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati.
Ini penting kalau terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan, misalnya Abu Dzar punya pendapat apa, falam yakun ahadun nasohaba semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali, karena tidak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya dawuh Imam Syafi'i, qaulus sahabi laisa bihujjatin. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujjah yang mengikat. Bukan karena tidak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam. Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan layinul janib, orangnya sopan, rohiqul qalbi, hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifak dengan Islamnya Abu Bakar, karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dungano Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terus jadi lemah gemulai. Oh coba saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetap neng pasar, sing saiki gak jogo wong sing ganggu wong neng pasar. Ya tapi problemnya misalnya ngono tenan kumat meneh. Dari sakel. Tapi sajane terus neng masjid iku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid tok ora wong sopan. Bareng ora sopan terus tingkat garange hilang bareng ya repot. Dhisik ora ngono tapi dhisik iku Umar bareng dekne masuk Islam tenan. Omahe Abu Jahal bulab ditoro ke ganggu Rasulullah Muhammad tak bacok. Wabe diparani. Akhirnya sing dhisik ganggu Nabi terang-terangan saiki sing ganggu delik. Bareng delik iku fasta bima tu'maru wa arid anil musyrikin. Terus Nabi wani. Umpama Umar Islam terus alus pisan kok Abu Bakar menawa batine Nabi lah tak go opo. Aku wis duwe Abu Bakar kira-kira pikirane Nabi ngono. Preman tobat biasa ganggu ning pasar bareng tobat ning masjid nyapu. Penggantine wis ning pasar meneh. Paham. Tapi adikne tem ning pasar tulisi soleh baru. Gawe jaket apa? Orang soleh baru siap mengamankan pasar. Jos kan? Ya tapi tobat lamat-lamat ngene iki ya potensiku bareng dene tobat ra tau di dhuwit karo anak buah lho iku kok mel-melane kok di dhuwit balik neh. Jadi angel-angel penting tobat sebenarnya yang penting tobat cuma sakjane standar tobatnya ndak seperti itu tapi ya sing penting tobat lah masjid-masjid lah masjid-masjid kiai lah sementing tobat tapi sebetulnya ndak seperti itu dulu ketika siapa itu Wahsy tobat tuh gitu. Dia ditakdir orang yang membunuh Hamzah habun nasi ilah Rasulillah. Terus dia bersumpah saya akan membunuh orang paling dibenci Nabi dan yang paling merugikan Islam. Terus ini ditakdir mata ini Musailamah Al-Kadzdzab. Dulu ketika Khalid jadi panglima perang, dia juga yang menjadikan perang Uhud wong Islam kalah. Terus dia bersumpah ingin jadi panglima yang cakap untuk memenangkan pertarungan umat Islam. Jadi fair. Lagi mau preman pasar bareng tobat nyapu masjid terus sopan garangnya hilang ya semoga ditompo pangeran ya apa itu cara aku kok jadi pemandu ini tak kon yang pasar tapi masalahnya mau potensi kumat orang tobat itu ya loro yes biasa wae sementing saya ulang lagi ya Dawi Imam Ghazali dalam Maqalatus Sahabah. Tidak semua sahabat kayak Abu Dzar, tidak semua sahabat kayak sebenarnya gini, kebaikan selalu kebaikan, meskipun ada sahabat yang nggak sreg dengan kebaikan itu. Misalnya Hakim bin Hizam, itu pernah nyuwun sewu rontok murahan mentalnya, pernah minta Nabi dikasih, minta kedua dikasih, bareng minta ketiga Nabi agak duko, tapi ya duko didik tentu Nabi karena orang yang luar biasa, duko didik, takdib, makanya bahasa Arabnya duko itu takdib, sawangannya duko tapi niatnya marai toto kromo, makanya bahasa Arabnya duko itu apa? Tak dibun marai toto kromo jadi ada bayu adibu tadi terus Nabi ngendikan ya Hakim dunia itu memang enak jadi nak ono wong seneng dunia terus jaluk-jaluk ya wajar jadi dunia enak tapi nak gue jaluk terus sebenarnya akhirat kaza wa kaza maksudnya masyhur surah duit daging raine terus gini Nabi pokoknya sempat mengingatkan terus Hakim fawwah saya tidak akan minta selawas-selawas. Hakim bin Hizam itu bareng sepuh.
Itu beberapa kali diparani Abu Bakar, ditawani duit gak gelem, dikai Umar gak gelem. Bahkan dekne ketika sepuh kadung numpak unta, pecute ceblok. Iku pemuda-pemuda do mlayu kepen njupukno dekne ora gelem. Mergo aku wis janji mbek Nabi ra bakal minta apapun. Masuk sekedar minta tolong pecute ceblok. Tapi tidak semua sahabat seperti itu. Karena tadi nak keterusan ra tau njaluk kanca, njaluk wong, njaluk keluarga. Engko nang jebule koyok wong liya. Nak koyok wong liya ora ono muanasah, ndak ada keasikan berteman. Akhirnya misalnya korek, kang jupono korek ra gelem njupuk dhewe. Apa ya? Misalnya mertamu gone wong berhubung ngongkon njupuk asbak sungkan golek asbak dhewe malah mlebu kamare wong. Wong perkara golek asbak. Pokoke apa-apa nak berlebihan iku elek wis ngandel kula. Kok jagongan berlebihan elek akhire ngrasani wong. Ora gelem jagongan kok atine ujug. Wong kok jagongan ae kaspo hazayan. Wong nganggur kabeh sing bener ya aku tengok-tengok malah dosane ujug. Wis biasa wae lah biasa. Sampeyan wis bener. Wis sesuai kelasmu maksudnya soal. Oh urip mun apa? Aku iki pangerane apa ning donya nggih urip wonten mawon Gusti. Lah rencanane piye? Mboten ada rencana kan alam rubiati ka urusan tentang jenengan. Insyaallah sedap ta pinter ge cung. Tapi ada kok ning donya apa? Nata Indonesia Gusti ben piye sejahtera makmur. Malah digojok. Memang kamu donya apa? Donya rencana aku tak rusak ada kok. Biasa wae apa? Kecuali ngene, kepengen sujud Gusti. Nah tapi ada kepengen makmur. Biasa Bani Adam nak gak makmur malah ra gelem sujud. Nah, itu insyaallah mbek pangeran dimaklumi. Karena pangeran wis yakin, wis pirsa banget tak manusa iku butuh fasilitas. Mulane Nabi Ibrahim bakas dunya ku yo rawani. Ora bakas dunya kebutuhane manusa. Mulane kula nu yakin, enul yakin, hakul yakin ora ana nabi kaya Nabi Ibrahim. Mulane diparingi bonus iku ana nabi paling afdal iku juriyae Nabi sinten Ibrahim. Nabi Ibrahim hubungan dengan pangeran luar biasa. Bakas dunya rawani mergo dunya iku ora disenengi pangeran. Ora bakas dunya kebutuhane Bani Adam. Lan nek gawe redaksi donga cek apike. Robbana liyuki musholah Gusti, kepengin kula anak turun kula sementing salat. Tapi kula lagi ngerti anak turun kula iku ya mesti rada seneng dhuwit. Mesti butuh dhuwit. Nggo iku butuh dhuwit, butuh rezeki Mas. Terus mulane diterusna Rabbana liyuqimus shalah faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warsuhum minas samarah. Jadi kepingine kula penduduk Mekah nggih salat Gusti. Itu tujuan utama mereka salat. Tapi mereka kan butuh perangkat duniawi. Maka yang penting mereka salat dulu. Lalu tolong fasilitasi perangkat duniawi. Niku warsuhum minas samarah. Mulane kena kepen anak saleh ngono teh Gusti, kula kepen anak putu hafid. Tapi timbang hafid arep-arep disangone tiyang nggih sukani rezeki. Maksudnya ben rapati orientasine ngedol apa Quran. Tapi aja diwalik langsung paring ngono sugih Gusti. Nak sugih ben saged ngaji. Pangeran ra seneng, pokoke bangsa donya disebut sik gak seneng. Makanya Ibrahim menyebut Robbana liyuqimus shalah dulu. Bareng liyuqimus shalah terus Ibrahim realistis bahwa manusia itu butuh rezeki. Makanya saya tuh enggak suka sama orang tasawuf jujur, Mas. Yang berlebihan, yang tanpa fikih. Orang harus ngeritik sama orang tasawuf yang enggak suka fikih. Harus dikritik, man. Tapi ngeritik ke Jokowi aku, nak kowe kualat. Karena kalau orang tasawuf berlebihan itu adalah ngomong duit itu izin. Ngomong rezeki ya izin, mergo barang dunia itu berlebihan. Mereka lupa bahwa para nabi itu yang membicarakan uang. Tapi kabeh itu dienggo dasaran membackup agama. Itu contoh paling gampang mah Robbana liyuqimus shalah. Supaya mereka gelem salat Gusti. Terus faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas sama. Maka tolong Gusti, orang itu senang ke Mekah. Senang ke Mekah kemudian saking senengane Mekah jadi rezekine wong Mekah. Ya sudah. Jadi Ka'bah kaya apa sakrale, tapi Nabi Ibrahim ngerti, kersane Gusti seneng tawaf. Engkau terus dia seneng tawaf sering ke Mekah terus ya tadi kalau banyak orang ke Mekah kan banyak transaksi dan itu otomatis jadi rezekinya orang Mekah.